Mondu town-or modde uggwá Allah dhakiya manúic nái, uggwá mani ki fura town miliyóre uggwá musolman nái, bekkúnore háli gorí diyé. Sorfoddilor modde ziín niki kemp bainné, kemp hínor modde kula hale 15,000 Rohingyare golai aijjé. Aró kissú manúic kempor modde nuaçera manúic hínore bile bile roidor modde furai diyé, zóror modde bizai diyé. Báiyain, ebar hoiyúm de onora bekkúnore, zedún niki añár Rohingya adoijja baf báiyain asó, onora bekkúnore añí Nur Kamale kissú hotá hoiyúm, onora hotágin han diyane demak diyare fúniba buli acá ummid gorír. Onora ekkán request, video gán share goró, kiyólla fottí uggwá báiye de asé, e hotágin fúni fare fán. Tóile báiyain só, Mondu town-or modde, Mondu town háli gorí donor fore, gotá háliya onora bekkúne fúinno, kessú héçe oin dóra diyé, oinor modde ki foijjé ki no foré, aijjó honikka hoi no fare, kiyólla ate face honó uggwá Rohingya no dehé tolla, ziín niki video photo aiccé hín de asé, duróttu zoom diyane asé, loiyane onorar hañsé foóñsaiye. Tóile hobangor foijjó, hoçé hoçé furat di félaiye aijjó honikka hoi no fare. Yar fore furat dibar agottú ki goijjé yián zano no onora? Gura din manúic hínore neelai ene kézai ikká loi zargói, ar kessúre kézai ene ikká loi zargói. Onora video WhatsApp group-ot, Facebook-or modde beci dekkó. Te gura din bór manúic hín neelai diyane asé, oin dóra di diriya. Tóile mor báiyain, aijja de asé añára yián no buzír de, aijjó añárar koum rasta rasta falla, mani ki bile bile hala hala ói giyé falla, aijjó ki añára no buzír, aijjó no buzír o báiyain. Báiyain, tuáñrar hotá hoiccé de uán, aijja tui mor bái, mui tuáñr bái. E hotágan honikka no hoódde. Hé? E hotágan honikka hoódde fúnor né? Ó Rohingya, tuiyó mor bái, muiyó tor bái. Aijja de asé añárattún ziín óibar asé, hín de asé gili féli, hín de asé fissá féli deri, muúmikká añárattú ki gorá foredde yián gorí, yián honikka no gorér, kintu fura hailla sis loiyane, báiye báiye fisali, báiye báiye de asé mane ki maramari, báiye báiye de asé galagali. Bazil in fala di folo. Añárar dhoilla hodún Rohingya zat, Rohingya maa boin, rasta rasta hodúne de asé leng, hodún át báñga, hodún théng báñga gorí de de, in de asé onora sokóka no dekór. Añárattú main saá foittó de sirif hé sis ginor uore diyan lage ene de asé añárattú sola foittó. Añára hín fala di félai kintu hoóñttu fura hale báiyere ki goijjé, boinore ki goijjé, añáre hone gail diyé. Ei in de asé muúntu rakí ene añára solir de. Yián de asé gom no óibo bazi. Hás gorí añí Nur Kamalor torfóttun onora bekkúnore request gorí de, onora sokkín háille motto dehá za. Mane ki, ekkíni sofór goró, nizor báiyore zedde gail der, nizor báiyore zedde marer, onora sofór goró. Kintu añára híyan dekír, kintu hodún Moge añárare ki gorédde, e cisgán añára aijjó honikka no dekír, e cisgánor honikka demak no rakír. Acá gorí onora bekkúnore Allaye buzíbolla toufik douk, añí dua gorí, onora bekkúne añí Nur Kamalor loi ekkán dua gorí bái. Hás gorí de asé, video beci beci share goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.